Leijaendele võimalikult mugav poos. Unustu maailmavalo enda ümber ja seina tagant kostev välju ähkimine. Keskindu oma hingamisele, ära ohi. Unusta oma senine elu, mis on täielik pask. Kujuta end mõttest ette oma lemmikohta, ära muretse. Vetsepaber ei lõppe otse nii pea. Ole rahulik. Sind ei aita tavameditsiin. Hinga rahulikult. Su pea muutub raaskeks. Jalad on nagu vaatist. Silmad vaevad kinni. Kõrvad vaevad lonti. Sa tunned kerget võbelust anuse piirkonnas. Kui tunned sealt tugevamat võbelust, oled ilmselt gei. Sellest pole midagi. Sa pole ei liha ega kala. Sa tunned end nagu see. Lama rahulikult edasi. Nüüd kujuta end ette kaunise mäestiku. Kõrval vulise poja, mäe all on väike linnake. Linnakeses on plaadikauplus. Kui mäe turgutav seans lõpeb, tõused sa püsti ja sead oma sammud sinna poodi ja ostad A-rühma albumi. Ja muud kui ostad ja ostad ja ostad. Oi ja jaa, nii mõnus ja ülev on see tunne.